No to witam serdecznie ponownie. Mógłbym skłamać, że to jest pierwsze podejście do nagrywania tego, ale nie jest. Także jeszcze raz witam Hitboxy na żywo, witam Tubę. To jest gra, jak widać już tytuł, Dziel i rządź. Jest to autorski projekt, jest to gra mocno hipsterska. Nie ma jej jeszcze na Kickstarterze. Żeby się pojawiła na Kickstarterze, to musicie, że tak powiem, dokonać wpłaty. To jest gra Dziel i rządź wykonana przez jednego z użytkowników naszego zacnego czatu, czyli Wlanga, który się ze mną tą grą podzielił. Jest to gra z gatunku może nie wymarłego, ale już dość takiego, powiedzmy, leciwego gatunku gier tekstowych, aczkolwiek które nadal nie straciły na ważności i aktualności. Także wykorzystując tą szansę, że jestem prawdopodobnie pierwszym z polskich i śląskich i w ogóle europejskich, a może nawet światowych streamerów, który miał okazję przetestować publicznie przed setkami, a może nawet tysiącami ludzi, tą grę, jestem bardzo, bardzo z tego powodu dumny i bardzo w tym momencie Wlangowi dziękuję. Jeżeli ktoś chce znaleźć Wlanga, pogadać z nim o grze, może sfinansować, może dokonać jakiś wpłat na jego rzecz, to na pewno znajdziecie go u mnie na czacie, na live'ach. On wam odpowie na wszystkie nurtujące was pytania, a tymczasem zabierzmy się do gry. A, dobra, jadymy. Zatrzymuję się powozem na rozstaju dróg. Wybieram drogę, tak jak i ostatnio wybieram północ. Osiedlam się... Tak, to i wszystko idzie na YouTube. Także... Może tym razem osiedlę się w górach. Jak prawdziwy traper Bear Grylls. Dobra, i jedzenia mamy 16, populacja 2 ludzie, 1 na tydzień, czyli tak jak było. Dobra, najpierw zbieramy jedzenie. Nie mogę tutaj zlamić, muszę przeżyć tutaj. I teraz tak, jedzenie mamy, drzewo mamy, dobra, pozbieramy drzewo. Drzewo 14, jedzenie 20. Aż minus 2 na dzień, czyli dość sporo. Ogień nie gaśnie. Konar płonie, jest dobrze. Dobra, zbieramy dalej drewno. I jeszcze raz. Mogę zbudować kamieniołom. Nie chcę jeszcze budować kamieniołomu. Potrzebujemy teraz zebrać jedzenie. Potrzebujemy zebrać jedzenie. Jedzenia mamy trochę mało. Musimy dociepnąć. Ciepnąć do ognia. I jeszcze trochę. Są pierwsze narodziny. Są pierwsze narodziny. Urodził się pierwszy człowiek. I to jest spoko z jednej strony, no bo wiadomo, liczniejsza wioska to fajnie. Znaczy, liczniejsza osada. Ale z drugiej strony nie za dobrze, bo dużo jedzą i wymagają coraz więcej. Wymagają wiktu i obierungu. Jedzenie spoko, jedzenie trochę mało. Dobra, trzeba zebrać jedzenie. Ogień teraz leci 2 razy na dzień, czyli ogień potrzebujemy... Już 9 dni udało się przeżyć. Ciekawe, jak długo uda się tym razem. Tak, link do gry Wlang pozwolił mi dać w opisie, także macie niesamowitą okazję przetestować grę Wlanga za darmo. To jest normalnie, rzadko kiedy się coś takiego zdarza. Dobra, drewno. Jedzenie jest, drzewo jest. W opisie na YouTubie oczywiście, o ten opis mi chodziło. Pod filmem, dobra. Drewno. Mogę budować kamienią, ale jeszcze się boję, jeszcze trochę nie. Dorzucić. Dobra. I zebrać jedzenia. Spoko, już udało się przeżyć 13 dni. To jest pechowa liczba i mam nadzieję, że do tego czasu nie kojfnę. Nadal mamy 3 osoby. Czy zbudować ten kamieniołom? Nie, trzeba dorzucić. Dorzuć drewna. I jeszcze trochę. Co? Twoi ludzie nie mieli domu przez 2 tygodnie i się zbuntowali. Jeszcze raz, bo to jest, kurde, za krótko. Dobra, a co będzie jak wracam do domu? Aha.
Spoko, ej, to jest genialne. Żadna gra nigdy nie dała takiego wyboru w sensie, w stylu, a jednak nie idę. No i w zasadzie można powiedzieć, że w tym momencie wygrałem, nie? De facto grę ukończyłem. Także to jest spoko. Dobra, nowa gra, jeszcze raz. Teraz na, idziemy na słoneczne południe. Może dojdziemy do Włoch. Osiedlamy się w lesie i okej. W lesie, jak wiemy, prawdopodobnie, przynajmniej powinniśmy wiedzieć, jest drzewo, zwane również drewnem, które my zbierzemy, bo potrzebujemy. Mamy go dużo, ale zbierzemy go jeszcze więcej. Trzeba balansować, tak, jak się wybuduje ten kamieniołom, trzeba im budować ten dom, bo oni są bardzo, bardzo, bardzo nerwowi. Jak nie będą mieli domu, to się buntują i jest po zabawie. A tego byśmy nie chcieli. Dorzucimy drewna, zbieramy drewno. Dobra, kamieniołom jeszcze nie. Jeszcze zbiorę drewno. Mamy pierwsze narodziny. Budujemy kamieniołom. Dobra. Jedzenie. Zbudować kamień. Zbieraj kamień. Buduj dom. Buduj dom. Jest! Mamy dom. Mamy dom. Zajebiście. Populacja +2 na tydzień. Jedno mieszkanie. Dobra. Jedzenia mało jest. Zbieraj jedzenie. Zbieraj drewno. Pewnie w płatnym DLC będzie... jak Wlank dostanie jakieś hajsy i się rozwinie, to w płatnym DLC zrobi tryb zombie i pojazdy. A może nawet zbroję dla konia. Pozdro dla kumatych. Dobra, zbieramy kamienie. Dobra, budujemy na bogato. Następny dom. Co? Nie zbierałem jedzenia. Ja jestem za szybki w ruchach. Dobra, jeszcze raz. Idziemy na północ. Osiedlamy się na polanie. Zbieramy drewno, zbieramy jedzenie. To rzucamy. Jedzenia jest duże, mało jest drewna. Zbieramy drewno. I drewno. Zbieramy jedzenie. Budujemy kamieniołom. Mamy kamieniołom. Zbieramy kamienie. To jest, kurde, to by było takie wciągające. Jak pieron. Jedzenie 19, kamień, populacja, ogień, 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 ogień. Koniecznie ogień, drewno. Zbieraj drewno. Jedzenie jest potrzebne. Wszyscy zmarli na mrozie. Także, jak widzicie, ja nie jestem najlepszym przetrwalnikiem. Może ja już się nie będę więcej błaźnił, także... To była gra by Wlank. Jeżeli chcecie więcej, jak chcecie, żeby Wlank z tego zrobił super produkcję z gołymi babami i DLC, to przyjdźcie na live'a, odnajdźcie Wlanga. Na dole w opisie macie link do tej gry, możecie ją spróbować za darmo, poasić się swoim wynikiem. A tymczasem ściuk do wierchu i